Саккун пӑсаканӑн йӗрӗ ҫине ӳкмелле, наркӑмӑшлӑ хутӑша ӑҫта пытарнине тупмалла, халӑх пухӑнакан вырӑнта йӗркене тимлемелле. Пур ӗҫре те тӑват ураллӑ туссемсӗр, йытӑсемсӗр май ҫук. Вӗсен пулӑшӑвӗ сывлӑш евӗрех кирлӗ. Чӑваш Енре иккӗмӗш хут кинологсен ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Тупӑшӑва 72 регионта тата Беларуҫ Республикинчен 221 полици ӗҫченӗ хутшӑнать. Стой, собак! Саккун пӑсакан асӑрхаттарсан та итлесшӗн пулмарӗ. Полици ӗҫченӗн ирӗксӗрех йытта вӗслетсе яма тиврӗ. Тӑват ураллӑ тус тӳрех сулахай аллинчен ҫыртса илчӗ. Полици ӗҫченӗ киличчен йытӑ ҫынна вӗҫертмерӗ. Тӑватӑ ураллӑ тус тимлӗхе ҫухатмасть. Саккун пӑсакана полици уйрӑмне илсе каймалла. Йытӑ ӑна хуралласах пырать. Айӑплӑ ҫын тарма шутласан та инҫех каяймарӗ. Ӑна хуса ҫитрӗҫ. Эпир Пензӑра килтӗм йытӑпа, кличка Флэш. Эпир преступника тытрӑмӑр, 88 балл пачӗҫ пире. Ку аван кӑтарту, Флэш маттур, аван. Ӑмӑрту темиҫе тапхӑртан тӑрать. Саккуна пӑсакана тытнипе пӗрлех сирпӗтекен хатӗрсем, сиенлӗ хутӑшсем тупмалла тата кросс чупмалла. Тупӑшу пӗр кунпа вӗҫленмест. Чи маттуррисем авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ.